Авдӕны бонтӕй фӕстӕмӕ сабитӕ ам ахуыр кӕнынц хъӕбатыр уӕвыныл. Фыдыбӕстӕ хӕрзчысыл хъахъхъӕнджытӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ам зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсынц. Ӕрыгон ӕфсӕддонтӕй аразынц фидӕны хъайтарты. Нӕ уацхӕссӕг бабӕрӕг кодта Суворовон училище. Йӕхи цӕстӕй федта, лӕппутӕй лӕгтӕ куыд аразынц, уый. Кӕд асӕй гыццыл сты, уӕддӕр ныридӕгӕн дӕр Суворовон училищейы тӕрхӕджытӕ уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнынц. Цӕуынц стыр ныфсимӕ, уымӕн ӕмӕ сӕрбӕрзонд сты, Цӕгат Кавказы зӕронддӕр ахуыргӕнӕндоны кӕй ахуыр кӕнынц, уымӕй. Фидар традицитӕ дзы кӕй ис, уый та алцӕмӕй дӕр бӕрӕг у. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ам канд фидӕны афицерты нӕ ахуыр кӕнынц, фӕлӕ ма хъомыл кӕнынц фидар нӕлгоймӕгты. Алы кары курсантты алы бон дӕр райдайы райсомы авд сахатыл, уӕд сын ӕнӕмӕнг вӕййы зарядкӕ. Сӕ хуыссӕнтӕ ӕмӕ агъуыстытӕ бафснайынц. Ацы хъуыддаджы сын ничи баххуыс кӕндзӕн, ӕмӕ стырӕй-чысылӕй суворовонтӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт домӕнтӕ. Вместе к бою! Боны фӕтк раст цыма ӕфсады сты, ахӕм у. Исчи зӕгъдзӕн ӕмӕ кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн карз сты, фӕлӕ ахуыргӕнджыты уырны, кӕд райдианты зын у, уӕд фӕстӕдӕр та бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн. Уый нӕ, фӕлӕ ма ахӕм ахуырты фӕстӕ лӕппутӕм фӕзынынц ӕцӕг нӕлгоймаджы миниуджытӕ ӕмӕ кӕд фыццаг курсонтӕ хатгай схъынцъымтӕ кӕнынц, уӕд хистӕр курсонтӕ та ӕмбарынц ахуырты ахадындзинад ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ зӕгъынц бузныг. Цард ам уый дзӕбӕх у. Алцыдӕр дӕттынц. Дарддӕр куы цӕуӕм, уӕд ын ӕнцондӕр уыдзӕн ахуыры. Рӕстӕг нӕм и, тренертӕ дзӕбӕх сты. Ӕппӕтӕй кӕстӕр суворовонтыл цӕуы 10-21 азы. Се мгӕрттӕ нырма уынгты фыдуаг митӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ ам уый кӕнӕн нӕй. Училищейы курсанттӕ алчидӕр зоны йӕ хӕс, цы, куыд ӕмӕ цафон хъуамӕ бакӕна, уый. Хӕцӕнгарз куы райсынц, уӕд кӕд сывӕллӕттӕ сты, уӕддӕр сӕхӕдӕг дӕр аивынц, фӕзыны сӕ цавӕрдӕр лӕгдзинад ӕмӕ хъару. Ӕз бацыдтӕн ацы училищемӕ сентябры ӕмӕ тынг дзӕбӕх у. Алчидӕр дзырдтой, что дзы ӕгӕр тыхджын программӕ, фӕлӕ ной та дзӕбӕх куы ахуыр кӕнай, уӕд алцыдӕр дзӕбӕх уыдзӕн. Нӕ училищейӕ лӕппутӕ рацӕуынц ӕцӕг лӕгтӕй. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой ахуыргонд, фидар, хъӕддых ӕмӕ разӕнгард сӕ дӕсныйады. Стырдӕр бӕллиц та Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ном хӕссын ӕмӕ афицеры пъагӕттӕ скӕнын. Будущую профессию. А мотивация одна – стать защитником Отечества и одеть офицерские погоны. Ацы ахуыргӕнӕндоны хъысмӕт хуымӕтӕг нӕу. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты йӕ дуӕрттӕ ӕхгӕд не рцыдысты. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕны 230 адӕймаджы. Хицауад куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕфсӕддон ахуырад парахат кӕны. Иу бынатмӕ дзы азтӕ ӕрбацӕуынц. Ныртӕккӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног бӕстыхаймӕ. Цӕрӕнбынӕттӕ фӕфылдӕр уыдзысты дыууӕ хатты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дыууӕ хатты фылдӕр фӕсивӕдӕн уыдзӕн фадат рӕсугъд афицеры уӕлӕдарӕс ӕмӕ пъагӕттӕ скӕнынӕн. Пелиты Сабинӕ, Томайты Алана, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.